Es muab lub no hab lub kheej kheej no, lub no coj lug txhoov tim lub no hab lub kws ncau ceg no na, coj lug txhoov ua ke. Tshuaj mob plawv yog tas muaj tshuaj mas tseem muab tshuaj ntsuab lug tim hab. Yuav tim tus fwm xeeb yum hab na, fwm xeeb yum hab tim tus qhav dlaj kws nplooj zoo nplooj qhav dlaj dlaj hov hab. Tus tshuaj nab, peb tshuaj nab tshuaj txaij ib pluaj pluaj luaj xwb tes tej txaij txaij na, cog nram qab vaj tsis taug tej. Hab qos peb caug caj hab, txhoov ib qos peb caug caj hab. Thiaj rau ces muab cov no coj lug ua ke txhoov tes haus tes nws zoo na, cov mob plawv. Tab ib tug neeg mob plawv lub no mas kuv qhia mej xuas na, ib tug neeg mob plawv mas nws muaj ob yam. Ib yam lub no mas nws cov hab plab no nws twv rau pem nqus lub plawv mas nws feeb feeb na, nws feeb lawm, nws feeb ib chim ib chim li. Ho ib yam no mas mej xuas tes na, xuas mej tes, txuj mej tes ntawm no, txuj no no yog txuj mus rau lub hlab ntsws, hlab sab hlab ntsws. Txuj pem no los no mas yog txuj mus rau lub plawv. Mas xuas txuj mej tes no yog nws pum nkaus no tuaj xwb tsis pum rov qab mas lub plawv nthuav taug nws qheb, nws qus tsis taug lawm, hle dlaus tsis taug cov ntshav tuaj mus. Yug lub cev tes nws cia li tsaug tshua tsaug tshua ua tsis muaj zug li na. Lub plawv no tshee tshee xwb no ces, txuj no tshee tshee xwb no ces nws yeej tim lub plawv tsis muaj zug hab. Mas txuj mej tes no mas yuav tsum yog nws nkaug taug tuaj taug yeej yeej txeem mas thiaj li, ho nws muab dlha ceev heev lawm mas yog lub plawv kub heev rau lub plawv hab. Mas txuj mej tes no nws yog mus rau lub plawv na. Yus tseem mob tej yug koj no raug txuj no mas tus neeg mas koj khu tsis tau li los. No raug txuj no mas tus neeg nws pheej ntxaug hab pheej yuag, dlaj zuj zus mas mus txawm mus tsev tshuaj li khu tsis tau mas txuj hlab, txuj leeg tes mej tes kws mus lub plawv no mas nws no tsis tau na. Peb tseev los peb tsum ua tuab zoo. Muaj ib txhia tsis paub tias puab no leeg xwb tiam sis koj xuas txuj kws dlha dlha no mas txuj no yog txuj mus rau lub plawv lawm. Txuj no ob txuj no mus rau lub sab lub ntsws. Peb xuas no ces ob txuj no tshee tshee, no npluas npluas li kws tej nqaj twm tej xwb tes yog mob ntsws, mob sab mob ntsws na. Ho txuj no yog nkaug taug tuaj taug rov tsis taug mas mob plawv na. Ces mob plawv ces muab cov tshuaj no na, cov no, nws to plaub lub qhov no, zoo nkaus lub plawv ntag. Nws yeej zoo nkaus lub plawv ntag na. Es muab lub no hab lub dlub dlub no hab coj lug txhoov ua ke, hab lub no hab, lub no mas yog poj kuj ua, peb hu ua txiv yim nplai no, lus Hmoob ua txiv yim nplai, ho lus Suav no hu ua poj kuj no na. Ces cuaj lub txwv no na, yim lub txwv no na ces muab cov no, cov no mas nws zoo tshuaj mob caj dlab na, nws zoo rau tej thaum tsoo raug cov no, tej ntshav dlub ntshav nkoog lawm cov no nws tso rau cov ntshav nws xam taug lossis nws yaj taug na. Tau thaum peb muab cov kws nyiam nyiam tim ntshav npua no ces puab muab cov tim tau khov khov li muab cov no txhoov kiag tso kiag dlu kiag no ntshav yaj tag huv li lawm. Ces cov no ib yam zoo heev. Mas peb yam yog tsis muaj cov tshuaj ntsuab ces kuv muab peb yam no hab cov fwm xeeb yum. Fwm xeeb yum no ces peb teb chaws twb tsis tshua muaj hab. Yuav moog hlo rau puas xab thaj tej no mas tej niam laj roob kws sab sab es thiaj muaj. Cov kws ib nyuam nplooj nyuam nplooj li zoo nkaus dlaim nplooj qos nqeeb es nws tuab tug kav ntse av xwb. Ces cov hov coj lug tim cov no hab. Cov hov yog tshuaj qhuav no kuv muaj hab mas, nws qhuav ces mej yeej tsis paub. Ua tub saib cov no coj mus khu rau cov kws mob plawv na. Cov mob plawv yog muab cov no nws muaj, muab tag cov tshuaj ntsuab lub no mas nws muaj yim yam xya yam. Yam ib ces lub no na, lub no ces hab, yam ob lub no, peb lub no, yam plaub tuaj no ces muab tus Fwm Xeeb Yum, yam tsib muab Qhaiv Dlaj, yam rau ces muab tus Tshuaj Nab kuv txaij txaij ib hov, yam xya no ces muab tus Qos 30 Caj na, me ntsis Qos 30 Caj hab, coj lug xyaw rau ces txhoov ntawm tes tsau haus, ces nws muaj xya yam li no na. Coj lug tim rau lub no hab, ho yog tsis muaj no ces lub no cia muab lub no hab, lub no hab, peb lub no xwb, coj lug txhoov tim plawv npua no na. Tim rau cov tus nyuam npua muab tua tau ces muab lub plawv coj lug, muab cov no coj lug tim muab khoov cub noj los kuj zoo li hab na. Ces pab rau lub plawv muaj zug hab. Ces nws muaj li xya yam tshuaj no luag ke mas peb lub no yeej ua tau them los, peb lub no mej txawj siv mas yeej ua tau them lawm. Tab tim lub plawv npua coj cub noj ces tau ua ib them li no. Ho yog yuav kuj muaj txaus es rau tshuaj ntsuab txaus no ces yuav xya yam li kws kuv hais ntawd. Ces cov no tsis muaj nyob ntawd kuv ntseeg tias mej puas yuav paub. Ua Hmoob hais Hmoob tsis paub Hmoob lus ces koj hu ib yam kuv hu ib yam, ces tej zaum kuv hais los mej yuav tsis to taub txug na. Es yuav yog pum tus nroj, pum muab tau coj lug ua ke pum no ces thiaj paub, ho yog qha xwb ces ntshe yuav tsis to taub txug. Es tsis paub no ces mej muab peb lub no xwb coj lug tim lub plawv npua noj los yeej tau. Tim lub plawv npua coj lug cub noj ob zeg peb zeg li ces yeej pab tau lub plawv muaj zug tuaj lawm. Lub no peb cog tsis muaj, ob lub no yuav Suav teb lug xwb. Cov no yuav Suav teb lug xwb, peb yeej tsis cog, cog tsis muaj li, Suav coj tuaj muag xwb. Lub no mus yuav peg Suav tej zag puab muag ib lub no muag ob dlaim nyiaj Suav hab na. Ob dlaim, tej zag kuv mus ntsib rau mas hab muag plaub dlaim tej nyiaj Suav li hab. Puav leej mus yuav peg Suav xwb. Suav teb lug xwb, peb teb chaws Hmoob Nyab Laj no yeej tsis muaj li. Lub no kav, cov no kav tub tsis muaj hab na, cov no yog yuav peg lug hab xwb. Cov poj kuj no na, cov no peb hu ua poj kuj, lug Suav hu ua poj kuj no, peb lug Hmoob tes peb hu ua txiv nplai xwb. Ces puav leej mus yuav peg lug xwb. Teb chaws no tsis muaj na. Yog tus neeg paub tshuaj es nrhav no tes thaj tau os. Ho mej tsis nrhav tes mej tsis pum li na, tsis nrhav tes yeej tsis muaj li, tsis paub li. Ces yuav tsum yog mus nrhav thaj tau. Yuav nrhav kuas muaj tuab neeg cog tes tsis muaj tuab neeg cog li os. Tsuas Suav teb puab thiaj cog hab muaj xwb. Qhov no rau suav dlawg ncu ntsoov coj mus siv na. Pab rau yus lub neej. Ib tug tuab neeg mob plawv mas tus neeg mas nws tsis lus siav li na. Lub ntsej muag tuaj plaub quas nyo ho tsis lus siav li, ua tias qaug zus zog li, feeb tsuj tsag, tsis muaj zug, ib chim xwb ces nws cia li feeb. Tej thaum ces ua ib ce poob tsaug pes tshua, hlauv pes hlo tej ces thaum no yog lub plawv nws dlaus tsis tau cov ntshav lug mus yug rau sab nqaij dlaim tawv los, es cov ntshav dlaus tsis tau lub pas ntshav tuaj mus ces nws ua tsaug tshua tsaug tshua tsis muaj zug li. Ces cov tshuaj mob plawv yog cov no, qha rau peb cov hluas coj mus siv los cov laug kws muaj mob ces peb tau siv, vim peb nyob rau tam no los yog tsis kawm tshuaj tag mas yuav txom nyem tiag tiag na. Nyob rau tam no ntu no lawv nws mob nkeeg ntau heev li lawm tas. Kuv yog ib tug tuab neeg kws kuv pheej khu tej mob no tab sis kuv muab soj ntsuam tau ib ob lub xyoo no mas mob luj tshaj plawg li lawm. Yog tus kawm tag mas yuav pab tau yus lub neej, ho yus tsis kawm ces yus ib qhov qhov mus thov luag xwb ces tej tshuaj mob plawv no luag hais yog 12 lag nyiaj ntau xwb na, luag tsis tshua qha peb na. Peb ho paub kawm coj mus siv pab rau yus me tub me nyuam. Yog no mob nkeeg tsis cov laus es mob xwb, me tub me nyuam los mob, niam laus los mob, mob nkeeg tsis xaiv ntsej muag na. Mob nkeeg tsis xaiv ntsej muag li, tus twg nyiam muaj mob ces yeej cia li mob lawm xwb. Paub hnub no tsis paub kaj ntug, yus lub neej yuav xaus li cas li tas. Es ua roob tawm coj mus qha coj los pab rau yus tej neeg tsev neeg. Yus mus pab tsis tau lwm tus los yus pab yus tsev neeg na. Dlej tshuaj los koj txug twg yuav txug ntawd, koj ceev kom muaj tej thaum yus muaj mob tuaj yus tsis paub, yus ho nrhav raug luag noog txug ces yus ho muab rau luag ces yeej pab tau lawm. Yog koj tsis npaj muaj ces thaum koj yuav yoom ces koj mus nrhav tsis tau li na. Es ncaj no rau peb cov hluas na, tam no muaj ib txhia tias tshuaj mas tsis kawm tsis tag kawm zeg no teb chaws vam meej lawm, muaj teb muaj chaw lawm, muaj nom muaj tswv lawm, muaj mob ces mus tim ib xeeb xwb yeej tau lawm, mus hu maum ces yeej tau lawm, tab sis mas Nyob rau peb teb chaws no no mas ob peb xyoos no nws nyuaj na, koj mus tsev tshuaj, koj yog ib tug neeg kws nyob rau puab muab hu tau tas yus yog tus kws muaj zog lawm, koj tsis muaj 500 nyiaj mus nuj rau puab tsis nrug yus khu. Es nyuaj tshaj plawg li lawm, thiab mus tsev tshuaj ib hmos no koj yuav poob nyiaj poob txiaj ntau ntau li. Mus ib lub a thiv no koj yuav poob hais yog caum lawm xwb na. Txawm yog luag pab los yeej poob nyiaj txiag ntau li, kev noj kev nyob li. Yog koj tshuaj ntsuab koj muab tej nyuam qhov me me quav xwb los haus tub tsis tug twg los nws cia li zoo lawm, tej zeg yuav tsis poob ib xeeb hoj li. Qhia no rau peb suav dlawg kawm coj mus siv pab rau lub neej. Tej tshuaj tseeb tshuaj ntsuab tshuaj tej ko puav leej yog muab tshuaj tej no coj lug zum, coj lug cub es yuav cov fws, muab ntau yam coj tim zum ua moov es muab cub ntxig fws yuav cov fws coj lug ua tshuaj tseeb, coj lug ua tshuaj dlawb coj lug khu tej mob xwb. Es puav tsis muaj ib yam dab tsi kws twg tas yuav tsis yog tshuaj ntsuab li. Tag qab ntuj puav leej yog tshuaj ntsuab. Luag cov kws ua tsev tshuaj teb chaws ko luag cog muaj vaj tshuaj cog muaj ntau yam es luag coj lug sib tim ua xwb. Luag muaj cov neeg nrhiav tshuaj tim xwb, peb Hmoob los peb tsum kawm pab peb ho txhob mus khom luag ntau hab. Ces ib qho qho thaum twg yuav poob nyiaj txiag dlej txiag dlawm tsis tau nqhis li. Nyias kawm nyias coj pab nyias tsev neeg li ntawd. Hnub no kuv muab cov tshuaj kws mob plawv no, cov no cov mob plawv ntag, coj lug qhia rau peb suav dlawg na, kom suav dlawg mus kawm, coj mus siv, coj mus pab rau lub neej. Ncu ntsoov saib lub no zoo zoo li mej mus nrhiav ho tau. Feem ntau mas mej mus rau Suav teb, mus rau ceg Los Kiab, mus rau ceg kws nyob rau sab Hoo Thum tim ko, nws li kheev muaj cov no na. Ho peb ib suam no yeej tsis muaj li cov no, kuv yog moog rau peg Los Kiab yuav hab mus rau ceg Hoo Thum es peg tej ko yuav lug xwb. Ib thaj tsam no yeej tsis muaj li, hab yog Suav nqus tau Suav nqa tuaj muag, Suav coj tuaj muag tej no mas kim na, ib lub no 20 txheej na. Yog mus yuav peg no tes nws ho xab yeeb zog li ntawd. Es dlej tshuaj tes ib kim npaum twg los yus yuav coj lug pab yus xwb, yus yuav tau tsis txhaum li na. Es hnub no kuv qhia no rau mej suav dlawg xwb, ncu ntsoov coj mus siv na. Ncu ntsoov peb yam no xwb nws siv tau ib them lawm na, tim lub plawv npua noj tau lawm. Qhia no rau suav dlawg ncu ntsoov li no, coj mus siv coj mus pab rau lub neej xwb, ncu ntsoov ntsib li no. Muaj yam twg tshuav qhov twg tsis ncu qab lawm no los ho noog, ho noog tuaj kuv ho qhia. Ho cov tshuaj kws ntshav plawv tsawg no ob hnub kuv twb qhia lawm nyob huv YouTube, mej tshawb huv tes yeej pum na. Cov ntshav plawv tsawg na, ob hnub kuv twb qhia ib zag rau YouTube lawm, mej tshawb huv tes yeej pum tias ntshav plawv tsawg yuav raug txhab ntshav li cas no ces kuv twb qhia lawm, mej khaws ua li no coj mus saib xwb. Hnub no kuv mus ntsib peb suav dlawg li no xwb, nyob zoo mej na.